Иэйэн туран этиэхпит, сырдык сылаас тылларынан ахтан санаан ааһыахпыт эйигин, үлэ киһитин, эйигин, ытык киһибитин. Күн-дьыл уу сүүрүгүн курдук суһумнаан, Дьэргэйэ устан, айылҕа кистэлэҥ сокуонунан ааһан, күрэни көтөн иһиэ буоллаҕа. Ааспыт дьыллар аҕа көлүөнэ дьоно олох иһин охсуһан, үлэлээн түбүгүрэн, айан-тутан, дьон туһугар олорбут үтүөлэрин үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдии биһиги ытык иэспит. Ньурба улууһун Акана нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Үлэ Кыһыл Знамята орден кавалера Василий Николаевич Николаев Куххата Баһылай Акана нэһилиэгэр дьадаҥы кэргэҥҥэ 1927 сыллаахха төрөөбүтэ. Оҕо сааһа Улуу сэрии ыар сылларыгар ааспыт буолан, аччыктыыр, тиийиммэт-түгэммэт диэни этинэн-хаанынан билэн, олох сыаннастарын олоҕун устата өрө тутан кэлбитэ. Кини айылҕаттан бэриллибит муударай өйдөөх, киэҥ көҕүстээх салайааччы этэ. 1936 сыллаахха Акана начальнай оскуолатыгар киирбитэ, салгыы үөрэнэн 1943 сыллаахха Хатыҥ Сыһыыга ситэтэ суох орто оскуоланы бүтэрбитэ. Онтон бүтэрээт, оччотооҕу оҕо кэминэн колхозка бостуугунан үлэтин саҕалаабыта уонна Ленин суола колхоз чилиэнинэн буолбута. Сэрии кэнниттэн эдэр киһини Ленин суола колхозка суотчутунан, бэрэссэдээтэлинэн анаабыттара, комсомол кэккэтигэр киирбитэ. 1905 сыллаахха салайар үлэҕэ сыстаҕас, кадрдары бэлэмниир орто оскуолаҕа Якутскайга үөрэттэрэ ыыппыттара. Дойдутугар 1956 сыллаахха агроном дипломнаах кэлэн колхозка главнай агрономунан үлэлээбитэ. Салгыы бөдөҥсүйбүт коммунизм колхозка Акана учаастагын сэбиэдиссэйинэн үлэлии сылдьан 1967 сылтан 1977 сылга диэри Марфа сопхуос Аканатааҕы отделениетыгар управляющайынан ананан үлэлээбитэ. Салгыы 77 82 сылларга дылы Акан Сэбиэтин исполкомун бэрэссэдээтэлинэн сынньалаҥҥа тахсыар дылы үлэлээбитэ. Төрөөбүт түөлбэтин дьиҥнээх патриота, нэһилиэгэр холкуоһу, сопхуоһу бөҕөргөтүүгэ олоҕун анаабыт, тус бэйэтин боччумнаах кылаатын киллэрбит, ону таһынан кыраайы үөрэтиннэн утумнаахтык дьарыктанан биир дойдулаахтарыгар баар духовнай нэһилиэстибэни хаалларбыт Василий Николаевич үлэһит, салайааччы, суруксут быһыытынан бастыҥ хаачыстыбалара махталынан ахтылла туруоҕа. Кини ити тустаах үлэтин тас өттүнэн 1947 сылтан суруйар идэлэммитэ. Күөх Ньурба литературнай куруһуок чилиэнэ буолбута, Күөх Ньурба сурунаалга хас да кыракый кэпсээннэрэ тахсыбыта. 1905 сылтан оройуон хаһыатыгар, 54 сылтан Кыым хаһыакка ыстатыйалары, быыстапкалары, зарисовкалары суруйталаан барбыта. Икки хаһыакка сыткорунан үлэлээбитэ, Эдэр коммунистка, Сахаадаҕа, бэл Саха сирэ хаһыакка эмиэ суруйталыыр этэ. Суруйар темаларын эйгэтэ киэҥ, кини проблематик, очеркист, публицист, сатирик быһыытынан хаһыаттар кинини билиммиттэрэ. Журналистикаҕа уһуннук үлэлээн, Кыым хаһыат биэһин сылын, Коммунизм суола хаһыат биэһин сылын туолар юбилейдарыгар селькордартан соҕотох кини эрэ Саха АССР Верховнай Советын Президиумун Бочуотунай грамоталарынан наҕараадаламмыта. Үлэҕэ үрдүк ситиһиитин иһин 1971 сыллаахха Үлэ Кыһыл Знамята орденынан, 1904 401 сыллардааҕы Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ килбиэннээх үлэтин иһин медалынан, Ленин 100 сааһа туоларын көрсө килбиэннээх үлэ иһин юбилейнай медалынан, Кыайыы 34 сылынан юбилейдаах медалларынан, Саха АССР Верховнай Советын Президиумун грамоталарынан. Комсомол Киин комитетын знактарынан наҕараадаламмыта, социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕа, РСФСР тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, Ньурба оройуонун Акана нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, үлэ, тыыл ветерана буолан, олоҕун устатыгар үлэлээбит үлэтэ-хамнаһа сыаналаммыта. Аканаҕа төрөөбүт, улааппыт киһи быһыытынан Акана нэһилиэгин үтүө үлэһит дьоннорун үйэтиттэрбит, үйэтиттэрбиэн диэн баҕаттан 2010 сыллаахха Улуу Кыайыы 65 сылыгар анаммыт Төрөөбүт түөлбэбит биһи төлкөбүт диэн кинигэни суруйан таһааттарбыта. Кинигэҕэ Василий Николаевич дьаныһан туран хомуйан оҥорбут биир дойдулаахтарын туһунан суруйбут ахтыылара киирбиттэрэ, ахтыы кинигэ үүнэр көлүөнэ ыччакка, ааҕааччы киэҥ араҥатыгар анаммыта. Үтүө киһи аата үйэлэргэ умнуллубат диэн Василий Николаевич кинигэлэрин, рукопистарын уонна наҕараадаларын эһиги өрүүгүтүгэр уурталаатыбыт, ону баһаалыста кэлэ-бара көрөөрүҥ. Дьоҥҥо сырдыгы, үйэлээҕи тарҕатар библиотека олохпут оҥкула уларыйа турар уустук кэмигэр Кыарыйтарбакка, биир тутаах информационнай центр буолан сайдан истин, оҕолорбут, ыччат дьоммут аныгы тэтимнээх олох сайдыытын кытта тэҥҥэ тутан, кинигэ ааҕыытыттан тэйбэккэ, доҕор оҥостон, билиигэ-көрүүгэ тардыһа турдуннар, онно төрөппүттэр көмө буоллуннар, ону сэргэ ханнык да норуот төрөөбүт тыла баарын тухары тыыннаах буоларын өйдөөн, Ийэ тылларын харыстаан, таптаан, саха суруйааччыларын айымньылара ааҕылла турдуннар диэн баҕа санааннан билигин биһиги бэйэбит саамай чугас дьоммутугар, коллегаларбытыгар эҕэрдэ тылы этэригэр көрдөһүө этибит. Ньурбатааҕы кииннэммит библиотечнай систиэмэ директорын солбуйааччы Елена Анатольевна Савинова баһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар, тэрээһин кыттыылаахтара, оттон бу Ньурбатааҕы киинэммит библиотека филиалын Акынатааҕы филиалыгар бу Хата Баһылай Николай Васильевич, Николай Васильевич аата иҥэриллэр үтүө мааны күнүнэн итиитик истиҥник Ньурбатааҕы кииннэммит библиотека коллективын аатыттан итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэрбитин көҥүллээхпит. Николай Васильевич курдук бэйэтин талан ылбыт Василий Николаевич курдук бэйэтин талан ылбыт идэтинэн үтүө суобастаахтык, бэрдиилээхтик, тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар үгүс кылаатын укпут, дойдутун дьоно уйгу-быйаҥ олохтоох буоллуннар диэн бэйэтин үгүс сыратын укпут киһи аата биһиги филиалбытыгар ааты иҥэриллэриттэн отой долгуйан, сүрэхпититтэн астынан туран, киэн туттарбытын биллэрэн тураммыт бу Евдокия Егоровнаҕа библиотека ситимин коллективин аатыттан эҕэрдэ сурукпутун тиэрдэрбитин көҕүлээн. Уонна бу туох диэн этиэхпиний, Николай Васильевич курдук кини краевед, өссө даҕаны өссө даҕаны проект Василий Николаевич курдук Николай Васильевич көрөн туран Василий Николаевич курдук үтүө холустаахтык бэйэтин ити кыраайы үөрэтээччитинэн биһиги проект кэтэһэбит диэммит Евдокия Егоровна диэки көрөн кээһэбит. Онно улааттан биһиги итини краеведтарбытын туохха биллэриэхпитин бэйэбит оҕолорбутугар, дьоммутугар итини биллэрин иһиэхпитин наада диэммин хайыыбын этиэхпин баҕарабын. Билигин Василий Николаевич туһунан ахтан санаан ааһарга тоҕоостоох кэм үүннэ дии саныыбын. Биһиги бу ытык киһибит туһунан сэһэммитигэр кини үлэтин-хамнаһын эрэ үчүгэйдик кэпсээтибит. Онтон билигин кини олоҕун, дьиэ кэргэнин, оҕолорун, сиэннэрин туһунан сэһэни Василий Николаевич уолуттан, Акана нэһилиэгэр үс төгүл талыллан, аҕатын үлэтин салҕаан, баһылыгынан үтүө суобастаахтык үлэлээбит. нэһилиэк сайдыытыгар бастакы олуктары уурбут Николай Васильевич Николаевтан көрдөһүөҕүҥ. Үтүө күнүнэн бу Акана нэһилиэгин олохтоохторо ыраахтан чугастан кэлбит ыалдьыттар итинэн бу бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ бу биһиги аҕабыт Баһылай Николаевич аата бу Ньурба кииннэммит библиотекатын Акадантааҕы филиалыгар аатын иҥэриитигэр кэлэн кыттан эрэ мин уола киһи быһыытынан улаханнык үөрдүм уонна астынабын уонна оттон бу кылгастык кини туһунан кэпсии түһүөм оттон бу үлэтин-хамнаһын барытын ырыттылар тобо ону манна хос-хос лэбэйдэбэппин ото киһи барыта Акана нэһилиэгин барыта билэр кини хайдах үлэлээн ааспытын ото бу Аҕам ото биһиги аймах уопсайынан бу Агана нэһилиэгин төрүт олохтоохторо олох былыр-былыр хардаҕас аҕатын ууһуттан саҕалаан онтон бу бу Хадьырык Ньукулай диэн оруобуна мин иннибинэ 100 сыл иннинэ төрөөбүт хос эһэм кыдьааннара дьэ бу манна кэлэн олороллор. Хадьырыктан төрөөбүт хаан улахан уоллара Ньукулааскы, Хаҥсай Ньукулай диэн ол оҕолоро бу манна ити кэчигирэһэн олороллор. Уонна кини бу бииргэ төрөөбүттэртэн бу Мойһуой диэн баар этэ. Ким ол мантан бааллар да биирим баар этэ. Бу бу олороллор. Уонна бу ким Хыраанап Киргиэлэй диэн эмиэ Хэмэтээски диэн ити Владимир Михайлович, Юрий Михайлович ити биһиги эмиэ аймахпыт. Онтон ити кыралара куххата баҕалай, ол кэнниттэн өссө Малиска диэн баар. Потом бу былыр быллаанатым ханнык баҕарар таһа ыалыгар бу мин аҕам төрүөн иннинэн эмиэ оҕо турбат эбит. Аан бастаан дьиҥинэн Марфа диэн кыыс төрөөбүт эбит. Тугунан алтаһаастааҕар оччотооҕу кэмҥэ били оҕо өлүүтэ элбэх үлэ аҕалбыт. Онтон мин дьонум буоллаҕына ити холобур эһэм Куукката Ньукулай бу эбэм Огдоочуйа диэн ол буоллаҕына туохтаабыттар оҕо туруо суох диэн бу эбэм Огдоочуйа бииргэ төрөөбүт балтын уолун Аппанаһий Ньукулаевич бу Дарья Афанасьевналаах паапаларын аҕаларын ылан онто ииттэн бу куххаталарга улахан уол буолбут. Дьоо кэнниттэн бу мин аҕам Баһылай, онтон Баһылай кэнниттэн Уйбаан Ньукулаевич диэн эмиэ бу Саха сиригэр биллибит агроном толорун ааспыта. Бу туох дружба народов уордьан кавалера бу Марха холкуоска хортуоска үүннэриитин тахайыннарбыт кэрэ оннук туохтаах этиилээхтэр. Онтон билигин бииргэ төрөөбүттэриттэн бу хаамай кыралара Елена Николаевна диэн билигин баар баҕайах быһаас кулун тутар 11 күнүгэр тоҕуһан сааһын бэлиэтээбиппит. Бу өссө бүгүн манна ыҥырыллыбыта кэлиэхтээх этэ буолан баран оттон бэйэҕэ өйдөөн көрөн кырдьаҕас тоҕуһаннаах киһи манна кэлэрэ туохтуура Хааһырыы быһыытынан кыайан кэлбэппин диэбитэ уонна бу Акана нэһилиэгин дьонун сэргэтигэр улахан махталбын тиэрдэрим диэбитэ. Потом бу үлэтин туһунан туоһулаан эти эттилэр үлэ кыһылнааматын орденын ылбыта 900 Хеккон биир сыллаахха уонна то ити элбэх медаллар бааллар. Оттон бу быйыгар буоллаҕына бу манна кэлэн көрүөххүт бу манна кини олох коммунист дьаарай тыһыынча 957 сыллаахха киирбит партийнай билиэтин баар манна ми көрүөххүтүн сөп. Ол кэнниттэн коммунист партия эстибитин кэннэ салгыы Коммунистическая партия Российской Федерации киирбитэ. Олох бөөлүөр дылы ол хомуньууһун тугун биэрбэккэ отон бу орто дойдуттан барбыта. Тугунна манна ити эппиттэрин курдук хаһыакка туох корреспондент быһыытынан ити өйдүбүтүн иһин эмиэ удостоверениета баар. Уонна мин өйдүүрбүнэн били Хахаада хаһыакка оччолорго Хахаада хаһыат диэн баар буолаат диэбитэ. Дьэ били бастакы көҥүл хаһыат диэбит курдук. Киһи санаатын-оноотун аһаҕастык этэр хаһыата баар буола сылдьыбыта. Онно мин өйдүүбүн бу үөлээннээҕэ Марха интернет оскуолатыгар олорон Багдарыын Хүлбэлиин бииргэ олорбуттар. Аатырбыт Багдарыын. Оннун дьэ бу хаһыат нөҥүө бэрт уһуннук мөккүһэн тураллар. Ону бу хаастаах дьон билэллэрэ буолуо. Дьиҥинэн бэйэлэрэ үөлэннээхтэр. Уҥунан били политическай көрүүлэрэ атын-атын. Тоҕо диэтэххэ биллэрин курдук Багдарыын Хүлбэ репрессияҕа түбэһэн онто бу коммунистическай партияҕа туохтаах буоллаҕа диэн обиженнай буоллаҕа. Онтон аҕам буоллаҕына коммунистическай партиятын дьэ бу сэбиэскэй былааһын туохтаан көмүскээн дьэ Багдарыын Хүлбэлиин бэрт уһуннук хаһыакка мөккүһэн тураллар. Ону дьоннор ааҕааччылар да бу аныгыскы туохха Багдарыын туох диэн эппиэттиир эбит, бу Баһылай Николаевич туох диэн эппиэттиир эбит диэн дьоннор кэпсэтэллэрин истээччибин. Тумуй дьиэккэ кэллэххэ Бу отон аҕам оҕо ардахпыта олоҕу кырабыт куруук куруук суттуу олорор буолааччы. Үлэтин быыһыттан кэллэ даҕаны куруук суттуур, хайыыр. Ону оһох дьоннор били аҕам истибитим бу Баһылай Николаевич дьиэтигэр дьиэтин хаһаайыстыбатын көрбөккө бу эмээххинигэр дьиэтин үлэтин барытын хэлээннээн дьиэтигэр кэллэҕинэ Уруучука тутан баран хуруксуттуу олорор үһү. Инньэ диэн дьэ истээччибин. Отоол хуруксуттаабытын үтүөтэн ототтон бу кини орох туохтара кинигэ буолан таҕыстылар. Аан бастатан туран бу бу быраата Владимир Михайлович Тимбаканайы Гавриэллары хоргунан дьоннор туохтарын оҥорбуттара, бу кыра эмиэ брошюра тахсыбыта. Онтон бу 2 тыһыынча сыллаахха Акана нэһилиэгин историятын кинигэтин хоруйан таһааттарбыта. Отонно бу маннык сериялар үөдүйэн иптэр этэ. Онно үп-харчы кырыымчык этэ. Ону быраатым Макар Васильевич бэйэтин үбүнэн-харчытынан орто улуус оччолорго Варвара Андреевна, конечно, эмиэ аҕыйах муҥманнан көмөлөспүтэ. Иннигинэн бу бастакы кинигэ маннык тахсыбыта бу маннык туохтаан илдьирийэн хаалбытын бырастыы гынан, оттон бу дэлбэ ааҕыллан илдьирийбит буолунна. Онтон бу кинигэ редакцияланарыгар, туохтууругар кини бу куруук көмөлөтөр, амалатар киһитэ бу Евдокия Михайловна Поликарпова бу Аканабыт нэһилиэгин биир киэн туттар тумус профессорбыт, ону тыл үөрэхтээхпит, онон бу өссө төгүл Евдокия Михайловнаҕа махталбын тиэрдэбин. Ол кэнниттэн бу туох олохтоммутун кэннэ бу кэлэн быраата Владимир Михайлович бу тугу аҕам материалын туһанан өссө кэҥэтэн бу кинигэ бу кэлин улуус дьаһалтатын нэһилиэк дьаһалтатын көмөтүнэн бу маннык дьоһуннаах кинигэ тахсан турар. Онно бу аҕам материала эмиэ элбэх диэн оттон биһиги киэн туттабыт. Уонна бу сугуба бэйэбитигэр аналлаах. Бу оҕолоругар, ийэлэригэр анаан таһааттарбыт кинигэтэ. Бу буоллаҕына биһиги бу олоҕум оҥкуллара диэн кини хайдах төрүөҕүттэн кыһалҕалаах олоҕу олорон, үөрэнэн, үлэһит буолан бу автобиографическай хабаанна. Ону бу киэҥ эйгэҕэ тахсыбатах кинигэ бу көннөрү бэйэбит бу испитигэр диэн. Онтон бу кэнниттэн бу аҕыйах күнтээххэ олохсор бу күннэргэ таҕыста бу билигин ити презентациялыахтаах кинигэбит иннинэ аҕай ытык өбүгэлэргэ сүгүрүйэбит диэн эмиэ бу аҕам бу хардаҕас аҕатын ууһун туһунан ырытан рукопись хаалларбыта. Онтон өр баҕайы бэчээттэммэккэ эрэ кыттыбыта туох типография тыыннаах бэриллибитэ буолан мөһүтэ аҕалбыта. Онтон рукопиһым буламмыт суохтааммыт иккиһим бу Владимир Михайлович эмиэ быраатын көрдөһөммүт, бу аҕам суруйбутугар олоҕуран маны хаҥардан, сорох чахчыларын архивтан булан, көннөрөн, ситэрэн-хоторон бу дьонноох кинигэни оҥордо. Хотун маны бу хадьырык сиэннэрэ, оҕолоро маны маннык кинигэни оттон бары үбүлээммит, үллэстэн бүтэн сылдьабыт билигин. Бу итинэн туһанан бааҕайа хонтоохха бэсин тохсус күнүгэр этэ. Онуһугар биһиги бу хадьырык аҕатын уһун сыдьааннара диэн Дьокуускайга мустан баймахтар билсиэхэйин, оҕолору билиһиннэриэхэйин диэн дьоһуннаах ыһыах тэрийэн куоракка ыһыах тэрийдибит. Оттон манна куоракка олорооччуларбыт сүүрдүлэр, көттүлэр, ото биһиги мантан ыраах ыалдьыт эрэ быһыытынан тиийэн оттон кыттыбыппытыгар баһыыба курдук. Онон итинэн туһан түгэнинэн туһанан эмиэ бу куоракка олорор хадьырыктар сыдьааннарыгар махталбын тиэрдиэм этэ. Тобол быһыахха бастакы ыһыах буолан ааҕыы көр ааҕан таһаарбыппыттан кыралыын улаханынан 200 киһи мустубут этэ. Эйим балачча элбэх. Онтон ол уопсай ааҕыннан билигин баарбыт сэттэ үстэн тахха быһыылаахпыт диэн ити суоттуллар. Итини таһынан бу аҕам элбэх хоруйуута билигин даҕаны бэчээккэ таххыбакка туохтаммакка ыытар. Бу баар бу боростой тэтэрээттэр, бу уопсай тэтэрээттэр барыта рукопистар. Бу манна араас барыта баар. Манна кини сэһэннэрэ да баар, драматургия холобута да баар, хоһоонноро да баар, былыргы дьоннор кэпсээннэр, үһүйээннэр баар. Кини эдэр эрдэҕинэ кырдьаҕас, нэһилиэк кырдьаҕастара баалларын туһанан, ол кырдьаҕастары кэрийэ сылдьан кинилэр кэпсээннэрин, кинилэр туохтарын суруйан хаалларбыт. Тугача хороҕо кинигэҕэ киирбитэ, хороҕо манна бааллар. Ону бу биһиги дьэ уолаттара дьыалай гыммаккабыт баччааҥҥа дылы сурукка-бичиккэ таһаарбакка сылдьарбытыттан дьэ улаханнык курутуйабыт. Ол гынан баран бу билигин бииргэ төрөөбүт быраатым Макар Васильевич Дьэ, урукка аҕатын туйаан хатаран, уруксуттуох чинчилээх, дьэ кини билигин матырыйаалын хомуйан биэрэ сылдьарбытынан компьютерга тиһэн, бу өссө бу ханна киэҥ эйгэҕэ таххыбатах туохтарын, суруйууларын киллэрэн олоххо бу кинигэ гынан таһаарбыт киһи диэн баҕаттан оттон бу быраатым Макар Васильевич үлэлиирдэр Бу кини бэйэтэ эмиэ бу аччаккай кэпсээнньит хас да кэпсээни күлүгүн сурунаалга таҕыста бу бу кэлиҥҥи эмиэ таҕыста ити дьоннор хайгыыллар мин даҕаны сөҕөбүн миэхэ итинник суруйар уоҕа аҕам өттүбүттэн хаалаахтаабата ото халайан эрэ үлэлииргэ эрэ тугум гиэнэ бэриллибит быһыылаах уруксуктуур гиэнэ миэхэ бэриллибэккэ хаалбыт эбит Ол да буоллар, бу бырааппар көмөлөһө сылдьабын. Бу аҕыйах аҕыйах сыллаахха Ньурба архивыттан аҕам ыстатыйаларын 1967 сылтан саҕалаан барытын били хаартыскаҕа түһэрэн иҥиннээн бырааппар Макарга биэрээри сылдьабын. Онтон дьэ ол быраатым Макар Васильевич хаарылаан гынан кинигэ гынан таһаар күн сирин көрдөҕүн оттон биһиги ытык иэспитин аҕабыт иннигэр толордубут диэн саныы этибит. Уонна тугу бу Уосайынан бибилэтиэкэ диэн оттон бу аан дойдуга хаһан да сүппэт, ханнык да тутулга. Хапыталыыстыы да дойдуга ханна баҕарар. Хаамай элбэх бибилэтиэкэлээх норуоту биһиги сарҕаа дойдулары билинэбит. Бу Америка холбоһуктаах штаттара билиги Британия диэн. Ол гынан баран баһаҕа иһирэ, сэбиэскэй былаас өҥөтүнэн хас биирдии нэһилиэккэ библиотека хаалларан туохтан бу билиҥҥэ дылы олох кыра нэһилиэнньэлээх нэһилиэктэр библиотекалаах олороллор. Ону бу сорохтор этэллэр бу тоҕо Баһылай Николаевич аата ала-чуо библиотекаҕа иҥтэ диэн иҥэриллэрий, тоҕо атын туохха иҥэриллибэтий? Ата, конечно, мин манна баһылыкка сырыттахпына этиилэр киирэллэр этэ, уулуссаны ааттыахха, туоҕа ааттыахха диэн үлэлии сылдьар гынан туһанан гына аҕаҥаатын. Ону мин бэйэм туох диэн, оттон бу хайдах үлэлии сылдьар балаһыанньабын туһанаммын оннук гыныахпыный диэн тон төптөрү барбытым. Конечно, ол олоххо киллэрбэтэҕим. Ол гынан баран манна мин иһин биир нэһилиэк киэн туттар дьоннорун Марина Петрова аатын бу кулуупка фокуска иҥэрэргэ үлэлэспитим. Бу уулуссабытын Егоров Петр Сопронович аатын иҥэрэргэ, оскуолаҕа иҥэрэргэ үлэлэспитим. Онон иһин Аканабыт биллиилээх дьоннорун аатын иҥэриигэ көҥүллэспэтэх буолбатахпын. Ол гынан баран бу тус бэйэм аҕам туһугар кэлэммин дьэ Масанова Прасковья Михайловна муҥнаах хара үөр дылы миигин киирэ-киирэ эн дьэ аҕаҥ аатын үйэтитимээригин диидигин мөҕөн таххарыта. Тол хайыахпыный оттон бу дьэ хата бу билиҥҥи аһылыкта Ефрем Михайловичтаах инициативаларынан бу улуус салалтатыгар ходатайство биллэрэннэр оттон билигин итинник аат иҥпит тугун үөрүүлээхтик оттон бу тэрээһинин ыыта турабыт уонна махтанабын оттон махтал суругу кэргэммэр Мария Николаевна ааҕан иһитиннэриэм. Улуус дьаһалтатыгар өссө төгүл махтанан тураммыт, маннык махтал суругу олохтоохторго туттарабыт. Убаастабыллаах Ефрем Михайлович, Акана нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтата, нэһилиэк олохтоох библиотекатын үлэһитэ Евдокия Егоровна, Билии-көрүү киинэ библиотека сайдыыта нэһилиэк кэскилэ буоларын сөптөөхтүк өйдөөн, Ньурбатааҕы кииннэммит библиотека ситимин Аканатааҕы филиалыгар тыыл, үлэ бэтэрээнэ, үлэ кыһыл знамята уордьанын кавалера, Ньурба улууһун уонна Акана нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, сэбиэскэй партийнай үлэһит, кыраайы үөрэтээччи Василий Николаевич Николаев Кулҕата Баһылай аатын иҥэрэр Үтүө тускуллаах күнүнэн биһиги Василий Николаевич оҕолоро, сиэннэрэ истиҥ эҕэрдэбитин уонна махталбытын тиэрдэбит. Аҕабыт Василий Николаевич олоҕун устата элбэҕи аахпыт, кинигэ, хаһыат доҕордоох киһи этэ. Селькор быһыытынан дойдутун, дойдутун дьонун үлэтин-хамнаһын, ситиһиилэрин оройуон республика хаһыаттарыгар мэлдьи сырдатан суруйара. Ону оччотооҕу сэбиэскэй кэм ааҕааччылара биир сытыы бөрүөлээх селькор быһыытынан өйдүүр буолуохтаахтар. Билигин сыыппара үйэтигэр библиотека бэйэтин аналын сүтэрбэккэ, норуот нэһилиэстибэтин харайар кэскиллээх үлэтэ саҥалыы сайдан иһиэхтин, билиигэ баҕалаах ыччат дьоммут элбии турдуннар. Библиотека дьиэтэ хаһан даҕаны иччитэхсийбэтин, саҥа интэриэһинэй бырайыактар айылла турдуннар. Уопсастыба барар аҥатын бииргэ түмэр, Күннээҕи олохпутун салайсар, сырдыкка көҕүлүүр, сатабыллаах дьоммутугар, үлэҕитигэр ситиһиилэри, тус олоххутугар дьолу баҕарабыт. Тупса тур, сайда тур, ахтылҕаннаах аакынабыт, ааҕар дьиэ күннүүр уоттара, ыҥыра угуйа туруохтун, аҕабыт хаалларбыт кэриэһэ, ааҕылла, ахтылла туруохтун. Дьокуускай куораттан, Ньурбаттан, Ньурба Хаҥалаһыттан Василий Николаевич оҕолоро уонна сиэннэрэ. Уонна бэйэбит сэмэн бэлэхпитин бу саамай чугас тэрилтэбэр Бэйэм 45 сылбын, 45 сыл устата библиотекарынан үлэлээммин бу түмүктээрэргин уонна бу библиотека аата үҥпүтүгэр хаамай үөрбүт мин буолуом. Бэлэхпитин туттарарбытыгар көҥүллээн. Дьолу-соргуну, туох баар үтүөнү, үйэлээҕи эһиэхэ баҕаран туран, ырыаннан эҕэрдэтин аны Милена Игнатьева. Бастакы комсомольскай били ферма игин эдэр ыччаттар биригээдэлэригэр үлэлээбит Кирилл Сергеевич Иванов кыра кыыһын Таня Татьяна Кирилловна кыыһа Милена Игнатьева. Билигин сүрдээх сайдыылаах 21 сыыппара үйэтигэр олоробут. Үлэбит-хамнаспыт били онлайн нөҥүө куйаар ситиминэн барар буолбута кими да соһуппат, бары оннукка үөрэннибит. Бу буолар тэрээһиммитин Дьокуускай куораттан көрө олорор Акана нэһилиэгин олорон кэлбит остуоруйатын оҥорууга, сэрии тыыл ветераннарын ааттарын үйэтитиигэ сүҥкэн үлэни оҥорон кэлбит, төрөөбүт нэһилиэгэр баһылыгынан үлэлии сылдьыбыт Ньурба улууһун бочуоттаах олохтооҕо, билигин нэһилиэк дьонун-сэргэтин төрдүн-ууһун үөрэтэр, ону чинчийэр сүрдээх утумнаахтык дьарыктана сылдьар, бары убаастыыр, ытыктыыр киһибит Владимир Михайлович Николаев көрө олорор уонна билигин биһиги тэрээһиммитигэр холбоһуоҕа. Баһаалыста Владимир Михайлович, баҕаһынааҕын тиэрдэҕин. Оператор асыһар. Бэйэтэ арааран турбут. Микрофоҥҥун холбоо Владимир Михайлович саҥаҥ иһиллибэт. Кэлэ кэлэ. Опал буоллун. Нэһилиэгин историятын хоруйунан олох эдэриттэн дьарыктанан кини итиннэ бэйэтин эмиэ улахан кыылын хаалларбыта. Диэтэххэ бу нэһилиэк историята диэн бу улуус историята уонна бу республика историята, бу Россия историята диэн улаханнык даҕаны этиэххэ сөптөөх. Онон холобур иитэр түмүгүн Баҕаны Кравец эмиэ бу кэлэр көлүөнэлэрин иннигэр билигин биһиги иннибитигэр оҥорбут түмүгү билиммэт билиммэт хайдахтаах Вот ити курдук Бэйэтин санаатын биһигини кытта үллэстиэ, нэһилиэкпит биир ытыктанар киһитэ, убаастаан эдьиийбит диэн ааттыыр киһибит Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет доцена, педагогическай наука доктора, профессор Евдокия Михайловна Поликарпова. Махтанабын. Наһаа үчүгэй бу истиҥ эйгэҕэ мин өрүү тардыста сылдьарбын эһиги билэҕит. Уонна бу бүгүҥҥү аудиторияҕа нэһилиэккэ ааттара ааттанар, нэһилиэккэ эрэ диэн буолуо да, республика үрдээх туһаны оҥорбут дьоннор кэлэн олороллор, олору мин ааттарын ааттыахпын. Бүгүҥҥү бу үөрүүлээх көрсүһүүгэ кинилэр эмиэ бу Баһылай Николаевич Николаев көмөтүнэн да диэххэ сөп, кини эйгэтигэр иитиллибит үлэҕэ-хамнаска эриллибит буолан, бу республикаҕа сүрдээх туһалаах үлэни оҥорбут дьоннор бааллар диэн ааттыыр этэбин. Ол холобура Николаев Михаил Григорьевич баар буолла бу күүһүн, кудаҕын түбүстүөрэтин, бу нэһилиэк, бу дойду хайдыытыгар биэрбит биллэр механизатор Миша баар дуо? Таҥнарбыт. Саҥа көлүөнэ олорор биһиги да мин тус бэйэм даҕаны уонна биһиги кэнниннээх көлүөнэлэр ытыктыыр киһибит эмиэ Баһылай Николаевич Николаев үлэҕэ эрийбитэ чуолкай полковник диэн баҕар мантатан этэрим дуу, сөпкө түбэһиннэрэрим дуу убайым убайбыт Юрий Владимирович Иванов Кини көрө-көрө үөрэр чахчы республика ааттара ааттанар дьоннор. Бу олорор Семен Николаевич Петров төһөлөөх ыччаты, эдэркээн оҕолору эт-сиин эрэ өттүнэн буолбакка, кинилэр киирии киилэрин иитиигэ бу Марха оскуолатыгар, куорат оскуолаларыгар, куорат үөрэх тэрилтэлэригэр күүһүн кыаҕын биэрэн кэллэ. То кийииттэр ааттаабаппын, бырастыы гыныҥ. Манна кэлэн олороллор биһиги эдэр көлүөнэбит. Мин отой улаханнык астынан уонна этэргэ дылы сахалыы улаханнык отой хаҥарбаппын. Ол курдук оттон бэйэм хаан балтым ити Октябрина Семеновна Петрова куруук бу нэһилиэгим туһа диэн Уонна бу эдэркээн уонна оттон республика үрдээх туһалаах үлэни оҥоро сылдьар Петр Владимирович кэлэн олорор. Мин ити ыччаттартан даҕаны уонна аҕа көлүөнэттэн үрдээҕин үөрэбин. Биһиги бу Дьокуускай дьоллоох Дьокуускай куоракка Акана түмсүүтэ бэйэтэ үрдээх иллээхтик, эйэлээхтик уонна төһө кыайарбытынан Биирдэ көрсүүгэ ковид саҕана Ефрем Михайлович кэлбитигэр Соломон Кириллович, мин, Октябрина уонна кимнээх кыыстара Миисэлээх кыыстара Анжелика уонна Михаил Григорьевичтаах кыыстара Аадык Митэй. Ол биэс буоламмыт көрсөн Ефрем Михайлович аҕыйахпыт диэбэтэ, нэһилиэгин отчуотун үрдээх үчүгэйдик оҥорбута, биһиги маннык гынан олороммут истэн, истии-көрүү бөҕөтө буолбуппут. Бу оннука тураммын ачки тобоккай ачкыбын үттүтүһэрэммин буха Москваны сылдьабын онон Ага, вот Зоя Федоровна олорор, Иванова. Республикаҕа төһөлөөх бу туберкулез ынырыктаах дьайын утары үөлээх сааһыгар оххуһан кэллэ Зоя Федоровна. Эмиэ Баайа Николаевич Туваринина учуутал эрэ ииппэт эбит оҕолор, учуутал эрэ ииппэт. Бу хаан балта Дарья Афанасьевна Николаева Иванова олорор. Акынар оскуолатыгар үлэлээбитэ, куорат оскуолатыгар үлэлээбитэ уонна эмиэ Аканам диэн күнүстэри түүннэри үлэ этэргэ дылы биһигини кытта тэҥинэн анньыһа этэр сылдьар киһи. Итиннэтэн тураммын, мин бука барыгытыгар бу эдьиийбит диэн этэллэриттэн саллаһан ылбын арый эдьиий диэн үрдээхтик этэллэр эбит тоҕо инньэ дииллэрий Ити уулусса көрсөр оҕолорум эмиэ эдьиийбит диэн. Баһылай Николаевич биһикки ыккардыбытыгар мин оҕо буоллаҕым. Кини миигин эмиэ биир кэмҥэ үрдээх үчүгэйдик кымньыылаан ылбыт эбит. То манна үлэлээччибит отой төрдүс кылаастан дуу, үһүс кылаастан дуу Христина оҕуруокка үлэлиир этибит дии. Үлэ бөҕөнү көрсөр этибит. Так оскуоланы бүтэрдибит. Онтон этэр көрсөн баран дьэ Аканат нэһилиэгин өрө көтөҕүөхтээххит. Оскуола, производство үрдүк үөрэхтиир. Вот, онон хайаан даҕаны кэлэн дьэ бу дояркалаан, сүөһү көрөҥҥүт, аканаатын өрө көтөҕүөххүтүн наада. Ити уопсай дьиэ Марха диэки бардахха, ол уопсай дьиэ тутулла турар этэ. Дьэ онтон кытта олоруоххутун баҕарбат буоллаххытына, ыччаттар бу манна олороҥҥут, фермаҕа үлэлиэххит диэн. Онуттан мин интеллигент ити Григорьев Никифор Николаевичтаах убайдарым, убайым Егор Михайлович Поликарпов Һуох, отой барбаккын, эн учуутал буолар буоллаххына оскуолаҕа миккиллиэхтээххин диэннэр миигин күрэтэн ыыппыттара, ол онно наһаа үчүгэй кымньыыны оҥорбут. Николай Васильевич ол ыстатыйаны булан ыларыҥ буолуо, бэчээттиэххин төһө баҕарар сөп. Тоҕо диэтэххэ итинник кымньыылааһын даҕаны киһи олоҕор наада эбит. Үлэттэн куоттулар диэн дуу, Туох эрэ диэн этэ. Үрдээх онно ылан бараммын отой сүрэхпэр астарбытым. Ааппыт ааттана сылдьар комсомольскай путевка ыарыы оҕону таһааран бараннар куотан хааллылар диэн. Туох эрэ чөлүк ынырыктаах ыстатыйа. Киһи кыһыйар кыһыйар. Ону мин убайдарбар этэбин. Тоҕо мин оҕолору кытта үлэлиэхтээхпин, мин учуутал буолуохтаахпын, оччоҕо тоҕо фермаҕа барыахтаахпыный? Мин бу кыра эрдэхпиттэн ээ бу улаатаммын идэни хайдаҕын билиэхтээхпин диэн оччолорго эмиэ куолулаабыппын ну хайдах да уонна оттон күн бүгүнүгэр дылы оҕолору устудьуоннары хысса сылдьабын. Отой кутуруктартан үктүү-үктүүбүн хысса сылдьабын. Бу залга элбэх баайы үөрэппит оҕолорум олороллор уонна күннэтэ холобура ити телефон Умайан олорор мин өрүү оҕолор ортолоругар уонна ыччат ортотугар. Ити маар оҕолору кытта бииргэ айаннаан кэлбиппит автобуһунан. Алдьархайдаах ГАИга түһэммит. Түөрт чаас устата Бүлүү куоратыгар хаайтаран олорбуппут. Уолаттарга күлэллэр. Арааһа биһигини хайталаан кэбиһэллэрэ буолуо диэн. Макар Васильевичка уһуганныбыт гынабыт онуттан көп кэпсэтин хайаан диэн буолбут ону итинҥэ ол кыракый кыргыттар Бэгэһээ ыһыахха тиийэн кэлбиттэр уонна итиилик эн манна сылдьаҕын дуо, дыраба диэтилэр. Бу үчүгэйин көр эрэ. Онтукайдарбы сылсан бэгэһээ киэһэ ити оһуохайга эмиэ кэлэммин кэллиҥ дуо диилэр. Кэллим, эһиэхэ балейдыы кэллим диэбиппин маһан ыртык үөрэллэр. Аха, спасибо дииллэр. Василий Николаевич Николаев диэн Ити бу Коля наһаа үчүгэй махтанна. Ити үлэҕэ буолаата мин ровно докторскайга сырыттахпына, дьэ Дуня дойдун өспүн көр диэтэ. Ону рукопись эттэ. Илиинэ угуллубут рукопись быһыылаах этэ. Ону көрөбүт ынырык үчүгэйдик суруйар этэ. Баһылай Николаевич, эн стилиҥ редакцияҕа отой бэриллибэт. Хайдах суруйбутум ол барыахтаах. Аҕыйах ити тыл көтүтүүтэ дуу, аҕыйах буукуба көтөн хаалбыта дуу, ону көннөрүөм уонна ити бэйэҥ тылгынан куруллубутунан бардаҕына дьону эргэн эйигин билэр дьоннор эйигин кытта кэпсэтэ олорор курдук буолуохтара диэн эппитим. Ол курдук бу кинигэ кырдьык ити кинигэни Аахтахха кинини бэйэтин кытта кэпсэтэ олорор курдук дии оҕолор. Хайда эрэ киниттэн ыйытар курдуккун, кини эппиэттиир курдук. Онон ити кинигэҕэ ити махтаналлар буолан баран барытын аахпытым биллэн турар. Ону буоллаанна кини билбэт буоллаҕым мин докторскай суруйабын эрэ хайыыбын. Макар одьу наһаа ыктым да, наһаа ыктым дуо. Бу оҕолордооруттан мин Макар Васильевичтыын бырааппынаан отой доҕордоһобут.